IFM News. IFM News. Police Report. Idol Joan Kamen. Apektado tiya serbisyo tiya kuryente itiya barangay 1 ken barangay 2 iti siyudad Ilawag ken dagiti kabangibang barangay kalpasan natulid tiya 2 poste iti Ilocos Norte Electric Cooperative iti paset na ti F. Julian Street iti barangay 2 iti nasao siyudad. Sigun na ti initial nga investigasyon natulid tiya 2 poste kapoy tiya panangdong para ti maysa nga SUV iti nasao poste. Naamuan adwa dagiti nakalugan iti SUV maysa lalaki ken maysa babae ti nagyan na ken deti babae ti maipagarop nagmaneho. Met pay anang ted impormasyon ti PNP Traffic Division no siya sino ti pakabigbigan dagiti nagbalin biktima. Naitaraydan iti ospital ken agpadadagitoy nga unconscious kabayatan na ti panaka-respondeda. Basar ka dagiti nakakita ti pasamak na paspas ti taray iti SUV ken may pagarop nga dayti kamkamaten da kotse. Nakikoordinar meten ti pulisya iti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative para iti panakatarimaan ti poste ngem nangiwayat da pay laeng temporaryo ti inspection kasangwanan Makuti. Nagpanawagan nga rod ti INEC iti panagan-anos pay laeng dagiti residente ken inkarida asimpaen damet laeng ti perdisyon napasama. Ano detoy nakainom da nga nagmaneho Idol Joan? May pagarop nga nakainom da Idol Bernard sa past 4 a.m. itatay na pasamak detoy adadan dagiti agjagjaging Idol Bernard ket talaga nga nakita da nga napaspas may pagarop nga napaspas deti taray na so nga nadiretso na deti no ma-imagine tayo detoy lugar na nagapan na detoy so tayo lugar nagapo yan ta bypass road kasjay agapo ka deti abagatan Idol Bernard agpaamyanan isona abagatan nga agpaamyanan. So detoy coffee shop detoy. Street when. Detoy nga lugar tinakadisgrasyaan toy nimo toy biyang tawenen tinaglablabasan. When deta nga poste na pagtingaan da imbagta di nga na dumpar nga mismo detoy coffee shop. When saan metket jay Idol Bernard ngem asidegen maala deti paset na kuman ada digiti tuktugaw sa jay. Oo. Metket di nga naala Idol Bernard. O ta MCB iso deta detoy no nagapo ka kumayenta ko detoy siguro lugan nagapo iti abagatan ko nam nagapo yan ta BJMP area. When Idol Bernard. Tapos na biglang liko na idongpar na ditangay poste. Ben. When. Talagang delikado deta, disgrasyado deta nga poste. At may saak kadagiti na disgrasyad tayo. Idi pa lang motor kami. Idol Joan. Gapumot laeng iti impluensya at sanger. Iso nga jak nga i-recommendar. Nga no aguminom ka, ket agmaneho ka. Delikado. And bawal na yan ngayon. Yun, adalin tegen Idol Joan. Okay? Kunam unconscious digitoy nga nakalugan lalaki ken babae adata ospital nakaitarayan na Grasma When Grasma Idol Bernard. Apay di ba inabigbig no sa sino digitoy? Madama pay laeng deti confirmation dagiti nagresponda Idol Bernard tawagan da dagiti kameng wenno miyembro ti pamilya. Apay awan registered ano na ganan digiti documents di tao nagtilugan na. When adan Idol Bernard nakakita dan iso nga taga-ano da initially taga-ano da digitoy? Awan pa iti ininformar ti Traffic Division Idol Bernard tatay dumawat tayo ti information madamdama lang basit barbarang kadagiti agundawat ket adantan ti update na Idol Bernard. Una mabayagla unay no 2 hours pa lang ket di da pay nabigbig ket makansyawan mo na ti presidente tayo nata nakapsot iti investigation tayo no kasjay dumanon dapat ket mabigbig da dito in an hour di ba no 2 hours ket medyo ang tagal naman bakit kung wala siyang documents yan di kad ket na nga sawen illegal di gito yung tatao una di awan makabigbig kada kwada sa sino man apo ti di pa nakapagpasangpet ka digiti anak da ada deti na disgrasya apo ano deti lugar na detoy EcoSport Ford Idol Bernard. EcoSport nga Ford EcoSport detoy Purao
Okay. When, idol. Yan. Na idong par deta poste. Ti Mr. Coffee Bean. Yan. Deta barangay 2. Okay. Right. Barangay 2, Lawag City. Okay, kitain na po. Baka kapamilya iyo dito. Ikit ada ka na to hospital. Unconscious. Di da pa'y nakariing. Gingga nakadigiti nga gundawan nga ta. Unconscious na pa lang, Idol Joan. Sa Tayre Irwar, idol, Bernard, unconscious da. Ang barbarin ka deti, panakaitaray dan sa hospital. Adan dun deti, panakamurmuray da siguro. Nakas pagarigan na si bibiyag da pa, idol, Bernard. Adadadagiti sugat da. Kretit pigsang. Ampay, perming dara-dara da? Ada buong na deti sa ngutilogan da, idol, Bernard. Handa nga naka-seatbelt? Manmatket di. Okay. Deti impact na, nataspas na ngamin, idol, Bernard. Okay, alright. Barbaring na big today in a few minutes or an hour. Duman to 3 hours ng di na pa nga mabig inganat alas 7, Idol Joan. Uwan, barang makala tayong information, idol, Bernard. Alright, anymore? Diya pa lang tiya damag itiya siya Tilawag, Adway 99.5 Tilawag, idol John 15 tatak.